Kui oled otsimas luksust, mugavust ja massiivsust, siis võiks sulle huvi pakkuda värskelt Eestisse jõudnud uuendatud GLS. GLS on ikka tõeliselt suur ja massiivne auto. Näiteks selle auto teljevahe on nii pikk, et Fiat 500 mahub siia telgede vahele ära ja ruumi jääb natukene üle isegi. Ja selle mudeli värskenduse käigus on see auto veel massiivsemaks muutunud, ehk siis rohkem niisugune üles pumbatud jõmm, kus siis sellised uued peenemad esituled ja selline suur massiivne püstine radiaatori võrra ja loomulikult on ka nii tagumised tuled uued kui ka esimesed ja tagumised kaitserauad on uued ja tegelikult on ka mõned väljadisainid uued. Aga ega siin väga rohkem väliselt midagi muutunud ei olegi. GLS on standardis 7-kohaline ja kes tahab eriti luksuslikku GLS-i endale saada, siis seda autot on võimalik ka 6-kohalisena saada. Siis on keskmise rea istmed väga mugavad ja luksuslikud. Aga 7-kohalisena märgitakse selle auto pagasiruumi suuruseks 355 liitrit ehk siis umbes 20 liitrit suurem kui BMW X7-l. Lisaks on siin pagasikattel piisavalt palju ruumi, et saad mõned väiksemad asjad sinna panna ja ka katteruloo saad tegelikult siia alla peitu panna. Ja kui sa selle auto nupuvajutusega teed 5-kohaliseks, siis on siin pagasiruumis nii palju ruumi, et ma ei ulata siit selle pagasiruumi esimese otsani välja. Lisaks on selle autol olemas ka elektriline konks ja seda on nii lihtne opereerida. Vajutasid ülevalt ainult nuppu ja see konks sõidab siit põhja alt välja. Ja sa võid selle auto taha rakendada kuni 3,5 tonnise piduritega haagise. Ja üks oluline asi veel, see pagasiruumi luuk ei ole tegelikult kõige ülemises asendis, see on lihtsalt sellepärast siia niimoodi reguleeritud, et see kuskil parklas vastu lage ei kriibiks ennast ära. Aga kui sa oled ikkagi, ütleme, umbes 2-meetrine mees, siis sa mahud siia alla ilusti ära ja sa ei löö oma pead vastu luuki. GLS-i jõuallikate valik on ka uuenenud. Tänapäeva mõistes on see lai ning valikus on nii bensiini kui ka diislit. Proovisõiduks on uuendatud GLS 450D, millel 3-liitrine rida 6 diiselmootor arendab 270 kilovatti ja 750 newtonmeetrit. Käike vahetab klassikaline 9-käiguline automaatkast ning veoskeemiks on aktiivse jaotusega nelikvedu. GLS-is sõiduomadused on tegelikult väga esmaklassilised. Sõidab nagu S-klass, lihtsalt istud kõrgemal, hästi mugav, hästi vaikne, vajadusel ka selline, ütleme, sportlane, ehk siis 0-100 kiirendus 6,1 sekundit. Roolitunnetus on hea, pidurid, jah, need võiksid natukene võimekamad olla, aga kui sa piduripedaali peale vajutad, siis juba see esimene ammustus on üpris selline tugev. Vedrustus on selline, et mis on mugav ja vajadusel, kui sa selle sportrežiimi reguleerid, siis see auto muutub ka märgatavalt jäigemaks. Aga see ei ole kunagi selline, et sul oleks siin ebamugav või et see põrkaks või tekitaks mingeid helisid. Ei, see auto on alati kontrollitud. Ka kurvides on kerekaldumised täpselt parajad, mitte sellised, et peeglid läheksid vastu maad või siis, et see auto oleks kogu aeg loodis. Aga kui sellele autole võtta veel kallim õhkvedrustus, siis suudab see auto ennast väga hästi ka kurvides sirgena hoida ja muideks suudab nii GPS-i kui ka kaamerate järgi ennetavalt vedrustust häälestada. Seega tegemist on tõesti väga hea, mugava ja konkreetsete sõiduomadustega autoga. Ja see 9-käiguline automaatkast on enamasti nii sujuv nagu heas mõttes variaatorkast, ehk siis mitte mingeid käiguvahetusi ei ole tunda. Aga ainult nendel hetkedel, kui sa vajutad gaasipedaali põhja, siis mõnikord tekib väike kõhklus, et kast ei saa aru, missugune käik tuleks valida. Aga see viivitus on niisugune umbes 1-2 sekundit. Mercedese sõnul on GLS-i kõik 7 istet täismõõdulised. See tähendab seda, et kõikidel istmetel saavad ka täiskasvanud istuda. Ja iseenesest ma tunnen viimase rea istmete poole pealt ennast siin väga mugavalt. Ma olen erinevates autodes istunud, kus on 7 kohta ja siin on tõesti mugav olla. Mul on piisavalt palju põrveruumi, mul on piisavalt palju pearuumi ja mul on olemas siin topsihoidjad, 2 USB-C pesa ja mul on võimalik see iste siit ka
nupuvajutusega eest ära sõidutada. Ja nagu öeldakse, elu koosneb pisikestest asjadest ja need pisikesed asjad on tähtsad. Näiteks selle istme klappimine on selles mõttes väga oluline, et kui sul on siin esimesel istmel turvatool, siis sa ei pea seda ära võtma, et inimene siia tagumisele istmele saaks. Jah, tõesti, see iste klapib üsna kaua ennast eest ära, aga samas tekitab ka siia piisavalt suure ruumi, et ma saan siit autost mugavalt sisse ja välja. Kui autos on viimase istmerea istmed kasutuses, siis Mercedes paneb selle keskmise istmerea täpselt sellisesse asendisse. Iseenesest ma ei tunne ennast siin ebamugavalt, aga seljatugi on natukene püstine. Jalaruumi on küllaga, põlveruumi küllaga ja ka pearuumi on küllaga. Aga kui ma tahan siin autos tunda ennast nagu näiteks presidente, siis ma saan elektriliselt seda istet tahapoole nihutada ja ka seljatuge tahapoole längu lasta. Ja tõesõna, siis ma tunnen ennast siin autos väga-väga mugavalt ja ruumi on rohkem kui vaja. Ka käetugi on korralikult läbi mõeldud. Esiteks, siin üleval on selline laegas, kuhu ma saan mõned väiksemad asjad panna. Ja topsihoidjad on siin ees servas. Seega, kui ma kasutan seda käetuge, saan ma ka topsihoidjaid kasutada. Ja ükski asi ei jää mulle jalgu. Ja üks tähtis asi veel. Selles autos on 4 Isofix kinnitust. 2 siin keskmisel real ja 2 viimasel istmereal. Ka juhi koht on selles autos väga-väga mugav. See iste on nii laialdaselt reguleeritav, et lühemad, pikemad, paksemad, peenemad, kõik leiavad endale siit mugava istumisasendi ja mugava sõiduasendi. Mina leian näiteks Mercedestes alati täiesti niimoodi märkamatult selle õige sõiduasendi ja ma ei pea sõidu ajal seda istet reguleerima või rooli reguleerima, et tunneks ennast mugavalt. Küll aga selle auto puhul olen ma seda rooli natukene reguleerinud puhtalt sellepärast, et suunatule märguanded jäävad rooli taha peitu ja millegipärast on leidnud Mercedes, et digitaalne kiirusenäit peab olema ekraani üleval servas, mitte ekraani keskel, nii nagu mõnel vanemal Mercedesel. Seega ma sooviks, et Mercedes võtaks kuulda ja tooks selle suure kiirusenäidu keset ekraani. Aga kui ma selle kõik kõrvale jätan, siis tegelikult kogu see auto näeb luksuslik välja. Materjalid on uhked, pehmed, õmblustega, nahaga kaetud, just kui puidulaadne liist siin käega katsud, kõik sellist puidu mustrit on tunda, metall, ei mingit sellist plastiku hõngu ja võib-olla need kangid natukene on soodsama ilmega, aga see on ka kõike. Uus multimeediakeskus on väga kiire, selge pildiga, väga hea menüü ülesehitusega, sest see on nii loogiline. Vajutad lihtsalt nuppe ja sa leiad juba sealt menüüst need asjad ülesse. Lisaks see puutepaneel siin käe all on ka hästi mugav ja väga lihtne kasutada. Siis topsihoidjad on nii soojendusega kui ka jahutusega. Seega saad suvel külma jooki juua ja talvel natukene pikemalt sooja jooki. Ka juhtmevaba laadija on hästi mugavalt siia pandud. Saad panna oma telefoni selliselt, et sa näed ka, mis ekraani peal toimub. Lisaks selle laadija taga on ka veel jahutus, nii et see ei küpseta su telefoni liiga kuumaks. Ka erinevad laekad on mõnusalt suured ja praktilised. Seega ega siin väga mingit kriitika kohta ei ole. Ja muide, Apple CarPlay on ka veel juba juhtmevaba. Ma tean, et mulle on öeldud, et ma olen Mercedese prillidega, aga kui see auto töötab nii hästi, siis on raske kriitikat anda sellele autole. Esiteks, start-stopist ärkab see auto nii märkamatult, nii kiirelt ülesse, et ma isegi ei saa aru. Mitte mingisugust vibratsiooni ei ole. Nii kui ma gaasipedaali vajutan, juba kohe kõik asjad hakkavad juhtuma. Teiseks, kõiksugused erinevad sõidu- ja ohutusabilised töötavad ka talvel ja väga konkreetselt. Näiteks rajaabiline ei vaja teekatte peal olevaid jooni, vaid see saab aru ka juba helkurpostide järgi, kus ta peab olema. Ja hoolimata sellest, et sellel autol ei ole termokaamerat, annab ta mulle hoiatuse klaasile projitseeritavale infopaneelile. Seega ma tean, et kuskil läheduses on jalakäija. Järgmiseks, ma ei pea alati klaasipesu vedelikku vajutama nupust, et klaasi peale see pihustaks, vaid auto teeb seda vajadusel ise. Ehk siis kogu see sõitmine on minu jaoks ääretult mugavaks ja lõõgastavaks muudetud. Jah, ma saan aru, et see auto on megalt suur ja kui sa sõidad sellega linnas, et see võiks ebamugav olla. Tegelikult on kõik vastupidi, sa siin rooli taga sõidad täpselt sedasi nagu mõne näiteks klass väiksema autoga ja maanteel on selle autoga lihtsalt suurepärane sõita. See on vaikne, see on mugav, see on lõõgastav.
keskmiseks kütusekuluks on sellele autole WLTP standardi järgi 8–9,1 liitrit 100-le ja mina sain oma proovisõidul umbes 10 liitrit 100-le. Selle auto baashinnaks märgitakse 112 000 eurot ja see ei ole just kõige odavam, aga samas on ka selle auto baasvarustus juba üpris luksuslik. Näiteks soft close uksed on juba standardis ja selline hea diiselmootoriga väga hästi varustatud mudel maksab umbes 135 000 eurot. GLS on väga hästi õnnestunud, mugav, luksuslik, suur ja ruumikas linnajiip.